Kwv tij sawv daws rov qab mus xyaum ib co tshuaj rau peb sawv daws tau yoom yom. Nyob pem tej nyuag kev no na, kwv tij cav ntoo. Yog tshuaj no mas zoo hais tias rau txiv neej thiab no yom. Rau cov txiv neej xij mus mus laij tej tsam mag mob tej thiab no mas coj mus, nej soj qab noog na. Yog tshuaj no kav zoo tshuaj kawg thiab lawm. Nyiam nyab tej cav ntoo na, nyiam muaj ib co no na. Nej nrog kuv saib yom. Nej ib txhia cov paub no kuj paub tshaj lawm, nej ho qhia kom nws ho muaj ceem dua thiab. Yam nceb dub no mas nceb qau noo na, zoo rau txiv neej na. Nceb qau noo na, nej muab ua tshuaj rau txiv neej. Nceb no nej saib zoo no ntag kuj zoo tshuaj kawg thiab na phooj ywg na, cov kwv tij na. Muaj ntau pem tej cav ntoo na, cov no na, nceb qau noo dub. Muaj ib yam tuaj rau hauv av na, tab sis yam av mas tuaj tsawg tsawg xwb yom, yam av tuaj tej lub qhov paj taub, nws tuaj tom tej tuaj, yam av mas haj yam zoo tab nws tuaj tsawg tsawg li. Yam no mas tuaj ntawm cav ntoo na, cov kwv tij na, yam no mas kuj zoo tshuaj kawg thiab. Nej cov nej twg yoom txog no mas nej twg pom cov no nej twg yuav tsum khaws thiab lawm. Yam nceb dub no mas zoo tshuaj rau txiv neej, muab txhoov kiag kiag coj los rhaub coj los ntxuav na, phooj ywg na. Yam nceb qau noo dub na, zoo tshuaj kawg thiab yom. Plawv no nws khoob ib lub plawv thiab na. Khoob lub plawv thiab. Yam no mas nceb qau noo na, zoo tshuaj rau txiv neej thiab na. Nej twg muaj mob lawm li kuv hais no nej twg muab coj los rhaub ntxuav na, cov phooj ywg na. Yam mob no mas yog nej txawj no mas nej ho muab tshuaj ntsuab coj los xyaw thiab mas haj yam zoo thiab na. Tshuaj ntsuab uas mob rau ib yam li hom nceb no na, mas nej ho muab coj los xyaw cov tshuaj ntsuab ntawd mas haj yam zoo na, cov phooj ywg na. Cov tshuaj me me no na, cov no kuj zoo tshuaj kawg thiab yom. Tus paub yoom no mas kuj paub kawg thiab. Ho tus tsis paub yoom mas nws ho los saib ho los kawm yom. Kom sawv daws paub yoom ib yam es thaum muaj mob lawm ho ua ntsuas fis lim heev, ces haj li yooj yim mus nrhiav na cov phooj ywg na, cov kwv tij na. Cov kas kas no mas zoo tshuaj kawg li thiab. Tshuaj kas kas no mas nej muab coj los pleev rau uas nim no cov me nyuam nws coj los pleev rau mas kuj zoo kawg thiab yom. Cov no yog ib tsob tshuaj zoo kawg thiab na, cov me me no na. Yus saib tuaj tuaj li no xwb tab mas kuj zoo tshaj plaws thiab. Zoo ntxuav rau cov uas zoo ntau yam mob li. Tab yus kuv tsis tshua paub ntau, ces kuv tso no rau nej tuaj nej pom, ces cov paub paub lawm ho qhia rau peb cov sawv daws yoom, kuv qhia los qhia sawv daws yoom xwb yom. Cov no mas kuj zoo tshuaj kawg li thiab. Cov no mas zoo rau ntau yam mob li na cov phooj ywg na. Cov tshuaj no na, tshuaj nceb liab yau yau no na, zoo tshaj plaws thiab na. Cov phooj ywg na.